Sa isa. Tangina. Sa isa. Puta naman. Sa sarili ka ba, Nix? Tara galaw na boy, nakita na tayo bis. Wala na boy, ang bagal niyo pre. Nix, bungad lang lagi ardiyan Nix. Mag-solo ka muna, nakita na tayo ng humahabol sa'tin. Kaliwa, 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 kaliwa. May Kaliwa. aso. Oo, may aso yan pre, may aso diyan. May makro lang boy. Okay, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Agad ka agad ah. Tara 3. Ay ito si Nix yun. Tara makro, makro, makro. Sinali ko lang pre. Makro, makro, makro. Okay, nakaw MH boy, dikit sa akin. Nakaw MH, nakaw MH, nakaw MH. Wala. Magsabay-sabay kayo mag-MH. Sige dito lang. Dito lang boy. Di mababalaw din kaka-BA yan. Tangina. Makro lang, makro lang. Okay, bante, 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 bante. Diretso, diretso, diretso. Already, chain up. Makro. Aso. Makro, makro, makro. LS, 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 LS. LS, LS, LS. Tara, 3, 2, 1. Galaw na boy. Galaw na, galaw na, galaw na, galaw na, galaw na. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Ito, kanan na kanan, ready chain. Up. Makro, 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 makro. Pep, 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 pep. Naligaw na yung aso natin boy. Ayun, baka namatay si Madam Hilda doon. Makro, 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 makro. Naka-BA ba kayo dad? Naka-BA kayo, no? Dito lang, LS lang dito, bes. LS lang, LS lang, LS lang. Okay, LS lang, LS lang, LS lang, LS lang. Ba't piniyon yun? Si Madam Hilda lang naman yan. Tara, makro, bes. Makro, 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 makro. Wala, wala, wala. Tao nasa... Gago, hindi mahanap yung kalaban, pre. Nag-ikutan. Aba tayo, pre. Yan, tawid ka dyan. Nasa base nila, boy. Binahaya na ng ano. Binahaya na. Ito, already chain. Up. Ang ganda nung ano mo ah. Okay, dito lang, dito lang. Ito, yung Arwin, ready one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC, IC, IC. Isa pa. Sige, cancel lang. Ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Yung Arwin boy, pakibigay ako best. Ayun, ang Lail po. Ready, slow. Up. Ready, one. Up. Oh, nice one. Patay na No yun, boy. match. Tangina. No much. No much, boy. No match, bro. Ang nalilito na si Tupac, boy. Tara, makro. No much. Boy. Makro, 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 makro. Makro, makro. Wala, binahay na nila. Ito lang. Kalaw, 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 kalaw. Gago, Reapers lang yan. Ay, Nimrod lang kalaban, pre. Wala ba Reapers? Wala na, andun may kakampi tayong Reapers eh. Dito, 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 dito. Ito, 3, 2, 1. Ready, one up. Ready, chain. Up. Ready. IC boy, IC muna. Isa pa, ready combo. Up. Pwede na yung RN boy ah. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready one up. Okay, laban nyo na lang boy. Wala na, nandiyan na yung ano. Nandiyan na yung... Namatay ka ba? Gok? Okay, preso nyo si Bugo ko. Huwag kayo mag-opreso, bisa. Huwag na kayo mag-opreso ah. Huwag na kayo mag-opreso. Dali, dali. Makro, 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 makro. One up. Ready, chain up. Ready, slow up. Bante, bante, di audio. Kaya bante, bante, bante. Sige, kaysa nyo boy. Tara, makro. Makro, makro. Tara, maki. Ready. Makro, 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 maki. Ready, one. May maya. One. Up. Abot na base. Guys, pagpunta niyan. Makro, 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 makro. Makro, makro. Dito lang. Dito lang, dito lang, dito lang. Tara, makro, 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 makro. MS base. Tara, galang, galang. Ito, chain up. Makro, baba, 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 baba. BA na naman ako pala. Oo, gagi. Pag ano talaga, may BBA talaga sa atin, bis. Yaman mo yan. BL lalak. Dito lang, dito lang, dito lang. Gak BL ka ako. Nice one. Wait Ayun lang. boy, Tara, makro, makro, makro. Saan? Ayan. Makro, makro. Baba, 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 baba. Nasa kabila, pre. Ina.
Makro. Makro ito, chain up. Akin na lang yan. Nagpat gago. Emis tayo, bes. Emis tayo. Ay, yung pala Emis si tayo. Tropa. Rito, Nakasulat. talaga lang. Ang yaman ba yung bigyan ng gold, boy? Kaliwa. Ready, one, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Isa pa, ready, one. Up. Ready, combo. Up. Sige, makisawsaw kayo dyan, boy. Makisawsaw kayo, bes. Makisawsaw kayo. Pwede ako reso, ah. Okay, dito lang. Tatakbo na sa kabila yan, bes. Tara, makro. Emis tayo, bes, ah. Emis ako, bes. Sige lang. Makro. Okay, nakawak lang ako, pre. Okay, alis lang, boy. Okay, 3. Ang tarapitik niya, baba tayo. Makro. Kabila. Di up. Wala na, plan. Okay, baba, pre. So, ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Patay na yan, bis. Okay, dito lang. Resin yung chambi. Okay, dito lang. Resin yung spag. Hindi ako. Reso ko Okay, sa tara. Kaliwa. Nasa bis na natin, bay. Kapi ako, tol. Wait. Angat. Pasok base, bay. Pasok base. Ito, ready, chain up. Isa lang, boy. Tingnan. Baba. Baba tayo. Elis nga muna, bay. Elis nga muna. Tara, lang. Kaliwa, pre. Kaliwa. Andyan, Nix. Wala yata dun. Ito, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Wala na. Likod. Ito. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Makro lang. Kaya 3. Tara, angat. Naligaw sila doon. Nandun sila sa green, eh. Kaliwa, boy. Kaliwa. Kaliwa. Meron nasa likod. Chain up. Asan? Like a boy. Makro nasa Akin. likod, boy. Nasa likod. Wala nga rin ako. Naligaw sila, eh. Dito lang. Tara. Makro, baba. Baba, bes. Baba. Makro, bay. Kanan. Dito. Nandun. Ando kay Nixie. Ayun, oh. Makro. Makro, ready. Chain up. Yung Prince, oh. Ready, 1. Angat. 1. Up. Ready. Combo. Dito lang. Maka lang. Combo. Up. Double na, ah. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Okay. Dito lang. Sige. Dito lang. Ay, ang kapal dito. Nandito rin yung ibang Reapers. Ito, isusan, oh. Ball natin, oh. Tara, makro. Macho. Patay ka, boy. Last time yan, boy. Hinigaan mo pa, eh. Ayan, higa ka tuloy. Dito lang. Ito, atras. Baba. Sa baba. Nakabitay, boy. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Doon Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Talon. Sayang. Ready. Chain up. Nakayo ka. Okay. Takbo. Nakayo pala si Dad. Takbo nyo. Takbo nyo. Saan kayo punta? Nagpa-green. Angat kayo. Nandiyan daw sa green, boy. Angat kayo. 5. Gok sa taas. Dito lang. Nandito pala. Chain up. Ready. 1. Up. Makro. Ready. Anong kulay ito, Patay Sob? natin to. Chain up. Green yan yung baba. Tara, makro. Pasok tayo green, boy. Pasok tayo green. Naiwan ko kanina, gabi. Sayang eh. Kaya nga. Okay, dito lang. 3, 2, 1. Tara, galaw. Baba. Makro. Ay, mga aso natin.
Oo, gago. Ganyan talaga pag RBU guys. Putang ina mo, nakakarami sinipsi dito. Okay, kanan, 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 pre. Kanan, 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 kanan. Iba si Tado, abuli mo na rin kami, puta. Tangina yan. Dito rin reapers kasi yung dito lang. Babalik tayo best. Baka nasa base. Ano. Ayun na, tangina, narinig tayo Tado. Ayun, likod o, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Yung ano, yung CAD, slow ko lang to. Okay, slow ko lang to. Cripple ko lang rin to. Cripple ko lang rin to. Tara, dikit boy. Dikit, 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 dikit. Dikit dito boy. Ready combo. Up. Tara, spag. Nice one. Makro, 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 makro. Makro. MS tayo dito, best. Tara, makro, makro. Balik tayo, balik tayo. Balik, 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 balik. Wala. Oh, tara, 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 tara. Tagos, tagos, tagos. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Oh, baba, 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 baba. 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 Sige, nakakarami si Nipsey dyan, boy. Ilan Ito, lang yung ang Scar nilagay? already, chain. Chain. Up. Maliit lang, boy. Maliit Makaro lang. lang, makaro. Maliit lang, maliit lang. Maliit lang. Tara, makaro, makaro ka, makaro, makaro, makaro. Makaro, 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 makaro. Makaro, angat, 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 angat. Angat, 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 kanan, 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 kanan. Ito, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Si Noxio, nasa likod, huwag niyo bypassin, no? Ready. Combo. Up. Makaro lang, makaro lang, makaro lang. Ito, si Noxio, combo. Wala na yan. Wala na yan, wala na yan, wala na yan, wala na yan. Okay, tara, galaw. Wala, kakapin natin to eh. Chain up. Nakaro. Ito, ready, 1. Up. Yung ina mo, dito lang, wala pa tayong MS space. Medium. Nasa green, nasa green, nasa green. Dito lang. Dito lang, dito lang. Ayun o, 3, 2, ready, chain up. Ready na yan, boy, swordsman. Makaro, makaro, makaro. Makaro, bante, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Wala na, wala na. Tang, namatay. Pansel Star. Full ko sa kaya. Oo, nakabihi kasi tayo, boy. Hindi naman nawawala bihin natin. Tara, apak tayo green, bes. Tara, si Chambe. Apak tayo green, apak tayo green. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, Miss Boy. Baba tayo, pre. Baba tayo sa baba tayo sa baba tayo. Tara, 3, 2, tara, baba tayo. Okay. Tinabad na siya, boy. Di na ako nakabi. Kaliwa, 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 kaliwa. Ito, pababa pa lang dito, boy. Nandito sa baba. Ito, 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 ito. Ito, makro, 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 makro. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Nice, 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 nice combo, nice combo. Yun pa. Wala, patay ako, bis. Wala na akong... Preso nyo si Tapos Jer. distribute ako. Wala akong buffs eh. Hindi ka di pumasok eh. Gusto ka Jer. Balik kayo ba? Pag green, balik kayo pag green sa baba ng map. Para pasok tayo green. Saan ba Green Boy? Baba, baba ng map, baba ng map, baba Oy, ng map. kabila, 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 kabila. Ito, dado. Dito, spago. Tara, makro. Tara, galaw, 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 galaw. Sige, galaw lang tayo, bis. Takbo lang tayo, mamaya na tayo mag-waps. Dito lang, dito lang, dito lang. May regalo ko sa inyong aso. Cute-cute niya. Si Darky. Si Darky. Makakarabay. Ito, ready chain. Up. Okay. Makakaraw. Baba, nasa green boy. Pumasok na green boy. Papula. Kaliwa, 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 kaliwa. Pakaliwa sila eh. Nandito yan, nandito yan, nandito yan. Nandito yan, nandito yan. Nandito yan, nandito yan, nandito yan. Nandito yan, nandito yan sa baba boy. Nandito yan, nandito yan, nandito yan, nandito yan, nandito yan. Ayan, ready chain up. Di ba na, ready po. Di. Up. Nice one. Tara, makro. Makro. Nakita talaga dito. Dito lang, dito. Mga patay ko. Makro. Tayo, pre. Tagal lang. Angat. Okay, di tayo ha. Pag may kasalubong ha. Nakabi tayo lagi. Pasok.
Pasok, pasok, pasok. Pasok, ready chain up? Ready, DOD up? Wala. Pag-green tayo, pag-green tayo, pag-green tayo. Tangina ni Maki, ang puta tine-trade pa ako, kupal. Uy, tayo na. Wala eh, wala. Kailangan natin mag-record kung pwede lang hindi laro. Ito, ayun, ito, ready, one up. Ready, combo, up. Ready, chain, up. Oh, ina mo, walang napatay yung ano, yung Image Stigs. boy, wala kami image. Eh, wala ba kayo MH? Wait lang. Dito, makaro ko lang. Nandito ako sa makaro ko, sa makaro ko. Ayun, may nareso. Ready, chain. Up. Itabol na boy. Ready, one. Up. Lang, ina mo, kinombo, bis. Unahan ka, boy. Hindi, makro. Pasok sa Di base sila, pre. nagpapas. Oh, gago, food tripin nyo. Wala na. Makro. Dito kayo sa gitna ng tulay, boy. Tayo mangkakatang. Ina tayo pa pang papalaman, gago. Dito lang. Dito lang. Ebis kayo, boy. Makro. Sino dyan? Makro, kaliwa. Sorry, kaliwa. +7. Putang ina. Sila nakakuha, pre. Tangina, hindi pa rin naka-revive yun. Tanginang yan, tinadtad ng reso. Kawawa ang puta. Nag-trip eh. Ito, chin up. Dinis kila ni Maki yung putik. Natabad ako boy. Talaga, pre. Nag-grad tayo no. Oo. Makro, balik tayo, Hindi boy. naman ako tinatamad dito sa aso na to eh. Kalaban. Wala eh, tangin, isa party lang kalaban, dalawang party. Oh, hindi nyo no. Hitable na yata oh. Hitable na yan, boy. Chain up. Oo, akin, gago. Patay nyo na lang, boy, pag ano. Pumasok boy, Birador. Okay, dito lang. Tangin na, isa. Pwede na. Okay, skillan nyo na lang, boy. Tangin na. Alam niya, makapatay siya eh. Guys, isa oh. Boy, oh. Patay nyo. Akin, dad. Ito pang grind, oh. Nagago, naka-ano na. Akin, takina mo. Alak na. Yung kaya nakapuli niya sa gitna. Ulul, tupak. Nare-redig nyo ba siya? Oo. Makarap, pre. Okay, dito lang tayo, boy. May pagsututan tayo dito. Nakakatamad tumakbo, pre. Di man, ayun, oh, one up. Ready, combo. Up. Tong, ina mo, patay tayo, boy. Bobo ka, boy kami. Gago. Patay tayo, boy. Mga combo yun. Nice yan ko yun, ah. Pasok kami green, gusto mo? Hindi na, sige, habol lang kami dyan. Diyan na lang kayo. Oh, dito Tara, na next. tayo. Pasok tayo, green. Diyan na lang tayo, boy. Para hindi nakakatamad, bis. At least dito, wala na kaming aso. Ay na mo, buraot. Doon ka nga. Ay, nabuburat na ka nga. Uy, huwag ka magulo. Mamaya. Tempo lang, ready. Tempo lang ang puta. Pabi. Pabi. Mag-refuse trade na. Ayoko kasi mag-refuse trade. Ang kulit mo yun. Ayan. Wala, magta-top 2 na ako dito. Padrang ka. Makamatay dyan. May ganito. Alam mo ba na natitrigger kami sa'yo? Tanga. Sige, dito lang, dito ako. Wala na MP, boss. Sige, Boring ng kalaban. ready lang. Wala, hindi naman na lumalabas yung ano eh. Sino? Jero. Hindi ko nakukuman, pre. Nakakatamad, boy. Sundot nyo na lang din. Sige. May pagsundutan lang tayo, boy. Kasi dito tayo sa kanan. Dito sila lumalabas yung... Masikip eh. Basta lang kayo, boy. Lapit na lang kayo sa EPS pag ano. Pag magpapa-image, pre. Para mapagpahinga, boy.
Basta Ako ako. daw. Namatay sa inyo, boy. Wala. Yung puro ano namatay. Pabox. Wala kang box? Hindi. Ito, yun. Macro, gago. Ha? Diving ko nga ito, boy. Huli ka. One. Huli ka. Putang na, makapatay ko. Oh, Batay gutan. oh. Kala mo tatama ka, tanga. MS Chavez ah. Walang MS ng Chavez. Pag may MS kayo, pa MS na lang si Chavez. Ito, si Don Pepo to. Doon, Pepot. Naka ng tatay mo. DOD slow chain na lang kayo dyan. Ito ako sa gitna, boy, oh. Oh, joke lang. Tapang mo naman. Putang di ka pala naka-BA. Tang ina mo kaya pala eh. Dito mahirapan si Nixie. Wala na siyang mareso. Red na tayo nito, boy. Araw-araw tayo red. Kaya ako to. Charity. Hindi, kung saan na lang maluwag doon tayo. Red yan, matik yan. Likod ah. Ayun, sa Likod. likod oh. Ang dami sa likod oh. Boom. Sayang, di ko combo. Uy, tangin ba blood ring ka, gago ka. Pwede kami siya dito ah. Balik tayo. Sige, ano? Hindi namatay. Bakla ba ka dyan, dad? Good night ka, gago. What up? Ay, si dad. Ano? Mage. Oh, di ba? Kapatay ako. Ang sinundo pala ni Madam Hilda si Bugok. Si Bugok! Easy ko kayo. So, ganun din eh. BBA din kayo eh. Papaklip gago. Nagpapaklip yung blow eh. Tatago ka pa dyan. Pero iso nga, sinundan ako yung kitang nyo eh. Ay, naka-off pa. Ay, wag na. Haba na. Base na lang ako, boy. Pabol ka dito. Pabol ka dito. Pasusundo ka na. Ang ina mo, Tendo. Huwag mo akong tawanan. Di makataka-close. Namo. Pa-MH. Pa-image. Sige. Pa-image ang puta. Hindi, nandun ba yun? Or, Sino ba susundo sa akin, boy? ewan ko. Sundin niyo ka, bes. Sundin niyo ka, FS may image. Pasok akong green. So, pasok daw siyang green. Sige, takboy niyo na doon, bes. Sakto yan. Tara. Wala na, boy. Niligaw ko na si Tendog. Niligaw ka na. Tutang ina mo, sisipa ka pa lang, boy. Ala ka man kasi, lumabas ka dyan. Bobo rin na itong brawler na to, eh, no? Nangaaway si Tendo, no? Tangin na nito. Ha? Nangaaway. Away, boy. Tol, pumasok kulay ah. Kalahati dyan ah. Saan? Babelgok. Putang na, gok. Bawas na. Sa kalahati dyan. Oh, bilis. Ay, naka-off. Eh, so, Kalahati. Tara. Saan kalahati? Ito, ready combo. Up. Diba sabi ko? Ready, one. Up. Ready, chain. Up. IC boy. IC isa pa, ready combo. Up. Ready, one. Up. Mga bata. Ready, chain. Up. Wala na. Tinasto ko, boy. Mga bata pa. Gago. Ang ina mo. Natras ako kahit sino lang ayop ka. Ikaw naman, Tendo ka. Putang ina mo. Mukha ka ng aso. Run ka pa ng run. Hindi maabot sa finish line. Slow lang, boy. Slow lang. Sige, sayang. Akin yan. Ayun. Sayang. Kaya nakakapatay ako eh. Iyo kitang maging friend, Tendo. Huwag mo ko i-add. Ayoko lang po yan, oh. Gina-accept na ka kita. Puka ng ina mo. Wala na naman sila sa likod tayo. Yata. Ano, nakabi kayo? Madinig Wala.
Abnormal. Tara na kayo. Okay, boy. Ayun, kanang ready combo. Up. Ready 1. Up. Ready chain up. Ang ina ko namatay bis. Accept. Sino wala sa party? Sige, hindi ako naka-preso bis ha. Pwede ako i-reso ha. Sige ako. Eh, si Spag pala nandito. Galaw ka Spag, madidisi ka bis. Tara, pag green tayo. Gago, nandito Spag. 8. Sige, palagan natin to. 7, Okay, boy. 6, green. 5, Agree. 4, tago ka lang. 3, 2, ready, combo. Up. Ready. 1. Uy. Up. Ready. Chain. Up. Kitang inang yun. Namatay si Spag. Puntahan nyo kami dito. Tara. Nasa tulay. Sa tulay. Marami ah. Command mo, Maki. Command mo. Baba. Nasa baba sila. Nasa baba. Gago, wala. Multi na tutukan Nandun sa baba. Chain. Up. Pinabol ako ha. Tignan nyo sa mapa. Nasa lower base natin ah. Kasi salta na Ready salita. to. 1. Up. Tangina mo kasi salta ka ng salita eh. Nare-report ko nga yung Berador. Pasok ko rin dito ulit. Kita namin, gago. Pasok tayo dun, boy. Sa kay Jer. Green to. Cancel mo, Gop. Wala ka dyan, dad. Malaki Cancel, ka. Gop. Madam. Ay, mismo. Babap. Tara, ready, combo. Up. Di ba pwede, boy eh. Di siya si Nixie. Sayang, Tuloy. combo ko. Taba, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ba't ako hinahalikan Ready. nito? Chain. Up. O, di ba, Jer na. Ay, si boy. Isa pa, ready, 1 up. Bye-bye. Ready, up. Ready, Pares. chain. Up. Ay, si boy. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1 up. Napatay ako, Mick. Command mo dyan. Ay, nareso ko. Nabuli ako ni Gio eh. Anong kulay yan? Green. Isa pa, ready, combo. Combo. Up. Ready, 1 up. Tong ina, tumalon ako. Ready, chain up. Bobo. Call. Ay, si boy. Uy! Wala na patay na, boy. Wait, Kakaboy lang niyan, boy. Huwag kang kabahan. Papiyo. Ready, slow. Up. Thank you. Ayun, dad. Okay. Makro. Dito na tayo, Jer. Dito na Tara, tayo. Jer. dito na tayo. Dito. Pasok ka din yun. Sa loob. Wala na eh. Kabila na ng sure eh. Baka kumabilaan naman yun. Tara, tayo. 8. Nandiyan nila. 8. Hindi sabay-sabay ah. 7, Alam ka 6, pa, yung mga ulo. 5, 4, 3, tama. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Dropan mo nga ako araw, bis. Wala na akong araw. Ready, combo. Up. Ready, 1. Ready, chain. Up. Gago, wala akong araw. Bia, pasok dito. Gago, wala akong araw. Ayun. Harapan na kita. Ayun. Tara kay Don Pepo, tuto ka. 3, 2, 1, tuto kay Don Pepo. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. Boy. Wala. Basta ulit, boy. Isa pa. Dito lang kayo. Dito lang tayo. Laro tayo. Dito na lang tayo maglaro. Dito na lang tayo maglaro. Oo nga, dito na lang, boy. Pumasok Yeah. Maalis sila. Mahali kayo, ah. Maalis sila. Sige, ayaw mo muna. Wag mo bully. Ibang grupo to. Tara. Iba pala yan. Tara. Ready, chain up. Agro. Ready, 1 up. Ready, slow. Up. Tara, makro. Wala na sila. Putang ina mo, wala na. Ay, hindi, nag-aantayan. Naririnig ko, nag-aantayan sila. Naririnig ko sa Discord nila. Nag-aantayan sila, nakapak sa green, naririnig ko. Ah, wala, kabila, lumipat sa pula, boy. Naririnig ko yung Discord nila eh. Ito, ready, chain up. Hindi niya nakuha. Ito, di up. Alam mo, ikakabuhay. Ready, chain up. Itabal na. Ready, di up. Angin na mo, tara Ready, na. 1 up. Ito, Jer, madami. Okay, ready, combo. Angat. Tang ina, madami yan. Chain up. Ready, slow up. Ready, 1 up. Okay, magsisig din yan. Boom, patay ka. Bobo. Oo, gagawin pa tayo. Ito, chin up. Gago lang. Tang ina mo, kid. Ah.
Tara boy, papasok ako sa top boy. Pasok ako na edad nga, nasa top eh. Ito, Ayun, ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain, up. Ay, si boy, isa pa, ready, combo, up. Sa taas, ready, 1, up. Ready, chain, up. Gio, ay si boy. Aba, ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain, up. ayun, Si Gio, gago. Ay, gago, ay si meron pa pala. Nagsync ka sila sa sipa. Boy, sige, pasok Buhay pa kayo kami. dito, pasok. Pasok kayo dito, pasok kayo dito. Andito na yung taga-BA Kulay ba natin, yan? boy. Kulay. Green. Pagbaba ng map, green, boy. Putang ina pa kayo. Malay ko ba dyan? Compress. Dali, baba tayo, boy. Tara, 3, tara, baba tayo. Asan natin? Wala pa ba kay MH? Wala pa ba kay MH? Sige, dito lang. Wala, andun na si Darky, oh. Tara, balik tayo ulit doon, boy. Nakikita niya tayo. Ang dami nating nakikill. Balik muna tayo doon, boy. Pakita muna tayo. Makara. MH, boy. MH muna tayo, boy. Tara, 3, tara, balik tayo doon sa base nila. Balik muna tayo ulit doon. Baka, mali ka na. Huwag ka kasing malilingat, Darky. Huwag ka mali. Tara. Dito lang. Dito lang ulit. Ayun, ready. Chain. Up. Wag. Dito lang. Hintayin natin sila, Jer. Gago. Naka-BA din kami. Dito lang. Ready ba, Nap? Poing. Ang ina mo. Mahabot ni Tala. Dito lang tayo. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Come. Wag. Ready, 1. 1. Up. Ayun, sa kabila. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Logi talaga sa mga brawler, no? Di naman, naka-BA ba kayo? Jer, dive natin. Pasok tayong base. Pasok tayong green nila, Jer. Tara, 3, tara, pasok, green, pasok. Tangina mo, Maki! Tangina mo, kalokohan mo, naka-BA tayo lahat. Vincent. Sala si Darky. Wala si Darky. Tara, pasok tayo, green, boy. Pasok. Dili. Huwag kayo nang bumabas dyan, boy. Makikita pa kayo ni Darky. Dito. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, chain. Up. Ready, 1, up. Ready, slow up. Hindi naman nagpa-patch pala, Dito boy. boy, sa ano? Wait lang, wala pa tayong MH. Huwag ng pera pa si Badabilda, boy. Ito, nahabol tayo, boy. Dito, Dad. Kapatid ako isa. Iilan. Tara, baba tayo, pre. Ina na ito ni, Hindi, ina na ito ni, no? Ang tiyaga pa, balik-balik lang sa portal, no? Tara. Utay yun. Wala. Balik. Dito. Balik na lang tayo dito, boy. Amo sila doon. 11 minutes na lang, oh. LS sa gitna. Gutom na nga ako. Tangin eh. Balik nga ako, tara nga, kara. May boss pag nga, nandun na lang, oh. Ito, ready, chain up. Inunahan ko na yun, boy. Kunin mo yan. Kalawa. Tara, boss pag, madidisi ka, bis. Ay, si Cole. Makro. Ito, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Tara. Ito, yung grind dito, bol, oh. Kala Okay. nyo ha. Tangin na nyo. Eri, sitabol. Makro yung dam yan. 3, 2, ready, chain up. Akin yan. Ready, 1. Up. Tangin na nagpats gago. Nagpats. Gago. Dami siguro ni Kobe yan, bis. Tulit si Kolo. LS. Ito sila. Sige. 3, di kita nyo. 2, ready, DOD. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Akro, ubus na. Tangina, takaw ni Maki ang puta. Si Bani gago, eh. Tara, Sa top eh. Akro nga, no? Tangin nyo. Nasa top na ba siya? Boy. Nasa top na ba siya? Abulin na naman tayo ni Darky niyan. Di pa tayo malapit. Tayo kabila, para mabaliw si Darky.
Ito, chain up. Atras. Tara, bully natin yung reverse. Sige, reverse lang yan. 4, Kaya 3, yan. 2, 1, angat. Putang ina mo, slow. Chain up. Bumalik. Ready, combo. Up. Ready. 1, up. Ready. Ang ina mo. Isa lang namatay, boy. Sayang. Namatay si Darky. Ang ina mo, nareso ko, pre. Pasok kayo pula kagad. Andiyan ba si Darky Boy? Marami naman Pasok tayo. kayo pula. Pre. Andito pa yung ibang asungot, boy. Sige. Tara, ready. 1, up. Ready. Chain. Damage. Up. Ready. Combo. Up. Nasa Sige, gilid yan. makaro sa tuloy mo na, boy. Nasa gilid. Sige. Huwag na, dito sa tuloy. Oh, ito, ready. 1, up. Ready. Chain. Up. Chain na. Baba. Ready. Diod. Wala na. Diretso na. May naiwan pa ba? Wala mo naiwan, no? Wala ko image. Nakita tayo. Dito lang. Nakita. Ay, tong ina mo, nakita tayo ni Darky. Tara, balik tayo ulit na base nila, boy. Balik. Aningin lang natin si Gago. Nakikita. Atid natin sa kulungan niya, boy. Dito ka. Sa kulungan. Tagos tayo, boy. Pasok tayo. Wala. Tara. Ay, image muna. Image muna. Tara, tagos tayo. Pasok kayo pula. Pasok kayo pula. Tong ina mo, namatay na. Namatay din yata si Darky, boy. Namatay si Darky. Chain up. Hindi. Nakasunod. Nakasunod. Oo. Ready, Opo. di up. Tara. Hindi siya namatay doon, boy. Tatahol ah. So, ready, chain up. Akin yan, boy. Saan nyo nga ibigay para matap na ako? Ito, di up. Sige, di ka na. Oh. Ay, gago. Ito, patay mo na yan. Nagpa-patch, ready, chain up. Lumapat. Tangina, star pull chain ng puta. Tangina. Dito lang, gago, wala tayong image. Madami, Jer. Dami dito. Wala tayong image. Wala akong image, miss. Ako dito, boy. Tara. Ready, 1 up. Eh. Ready, chain. Up. Okay, sundutin na natin. Ready, combo. Up. Ready, 1 up. Sabay kami ni Spag. Ready, chain up. Wala na. Kuha natin na. PM ko nga to. PM ko lang. Sa kabila naman, sa kabila. Wala akong image, miss. CD. Sige lang. Wait lang. Sige, dito muna. Ano ni Kim mo? Agad ako. Wait lang. Pasok ko na sa papanan ko. Damage ya. To, si Deimos, oh. Deimos. Ready. Chain. Up. Wala pa. Ready. Slow. Up. Akin. Ready, combo. Shot. Ay, tara. Tang, may na 6 minutes pa po. Angat. Ay, wala na dyan. Tang, ito dyan nga kasi lumipat sa kabila. Tara, balik tayo dun. Makakara, babalikin dun. Babalikin dun. Kahit naman eto, chain. Up. Akin na yan. Ready, 1 up. Buhay. Ready, combo. Up. Tang, ina mo, ah. Hmm. Hindi ka nabubuhay ng combo base. Tang, ina, cancel tayo dun, ah. Bilat eh. Ito, ready, chain up. Ready, 1 up. Angat, ready, combo. Up. Ready, slow up. Gago, hindi pa hitable. Ready, chain up. Tangitabol na. Nakadayo na lang, no? Asan na si... akala ko nawala si Darky. Image tayo, best. Tara, 3 tayo. Habulin nyo. Ready, chain. Chain up. At least Tingnan ako ko na, boy. Ito pa, meron po pumasok yung Scar. Ready, 1 up. Yung Scar, hitable ba yung Scar? Ready, combo. Up. Yung Scar, boy. Makro. Gago, Gago, Tangina ni mga kayang puta na ang layo. Naghati, chain up. Hindi pa tangitabol yan. Gago yun yung unang pumasok, eh. Wala na, Sabi patayin. ko, bisupot nagpapadami account ng puta. Oo.
Dami ang team. Supot ka, boy. Parang kasi Tendo. Tong ina, dalawa pa epes niya. May taga-BL pa siya. Ito, ready chain. Chain up. Tong ina, kanya pa napunta. Body na supot. Okay, dito na tayo, boy. Ito, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Pangang. ready, 1. Up. Malas din naman. Saan pupunta? Ito Ito ba, ready chain. Ready chain. Up. Kay Maki. Putang ina, kita ko late bumitaw eh. Late. Si Dad yung late. Okay na. Si 51 Oh, na, boy. naka-trade yan tupak. Naka-trade yan tupak. Pumasok ulit oh. Ito, 8, 7, 6, Si Ted. 5, 4, 3, 2, ready chain up. Nakimaki na naman. Asan na yung dalawa? Asan na yung tatlo? Baba tayo, boy. Baba tayo. Wala na dyan. Nandun na ulit sa kabila. Tangin na, balik ka ulit, Kobe. Putang inang laro to. Ano Tendo? Nasa tato ko, no? Tangina mo. Ito, chain. Slow ko lang ha, ready chain. Up. Ready 1. Oh, tangin na makakarakin pa. Makara. Dali. Parang may naamoy ako sa base natin ah. O si Tendo lang naamoy ko. Eh, hindi, di up. Ready chain up. Tanyos. Ready slow up. Oh, makara. Dito may naamoy ako dito, boy. Bitch, boy. Elis kayo, boy. Elis kayo. May naamoy ako hindi maganda. MH, meron na. Tara, meron na. Tara, galaw. Iuwi muna natin si Blacky. Putang ina mo, naunahan tayo ni ano, wala. Sa baba yata, sa baba. Ayun, nakatagpuan nila, boy. Kaliwa. 52, boy. Baka malaglag pa to. Nalaglag ka talaga, boy. Wala na tayo mahanap eh. Oh, kanan. Tura mo na, Maki. Nang mahanap, 2 minutes pa eh. Tara, balik muna tayo sa base nila, boy. Tara. Ito, chat. Si Baybay, oh. Hindi Araw. naman narating eh. Hala tayo, MH, boy. Ay, wala bang MH? Ano? Ikaw, ginigsabay. Ayan, Talaga lang. Okay lang yan. Parang sa bilis, kaliwat kanan. Gagi. Hatid mo na natin tong aso nila, boy. Maki. Combo. Wala tol. Ano to? Wala. Hey, up. Tamaan. Hindi ako makakapatay na yun. Ay, no. Tangin na yun Top 9. si Mama G. Top 9. Wait lang. Uy, gago, nakawala yata. Hindi, nandito pa rin, boy. MH. Yun, okay Ano? na. Andito pa rin eh. Andun yung Emperador nasa likod. Hindi na pumapasok, boy. Ako, patay ako. Reso. Oo, ayan. Patay ka, gagi. Reso. Aray ko. Maray ko, topak. Tangina mo, nakapatay yung baby na Epes ang puta. Serpent. Na serpent sa mukha, gago. SG. Nice, Gago, boy. baka may pumatay sa likod ah. Ay, ganyan. MH. Akin yun, boy. Starfall ka pa sa harap ko, boy. Ikaw, G. Makulit ka, ha? Sige pa, si Kolo. Ikaw, Bogs. Takin na mo. Wala ka naman silbi. Diyan marunong mag-archer rin. Yung bugs ka. Yung BBJ. Okay, Nice. Tangina mo, hindi nalaglag. Muntik ka pa ilaglag ni Nixie, gago. Muntik ka pa ilaglag ni Nixie, pre.
Nice G, nice G. Ina. Nice, di ba yung boring? Upload.